Астанада «Болашақ бүгінен басталады» акциясы аясында бір топ мектеп оқушылары Есілдің жағасына жиналды. Жаңа заман үлгісіне сай хип-хоп, брэкбен билеп, рок стилінде ән айтты. Бұл шараны ұйымдастырушылар жасұлан жасөспірімдер ұйымы. Мақсаты оқушыларды отан сүйгіштікке баулу, әрі өнерлерін ортаға салу. Жас өрендердің интеллектуалдық, спорттық, шығармашылық бағытын дамытуды көздеген ұйымның белсенді мүшелері жиналғандарға тамаша көңіл күй сыйлады. Бүгін өте таңғажайып кеш болып жатыр. Осындай кештер жиірек бола берсін. Осы кеште ұйымдастырып отырған Жасұлан ұйымына алғысымызды білдіргіміз келеді. Қазақстан, Астана, Жасұлан, Астана, алға!